Kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad el orrenges a Radio er a Belau tutau e kede kuk mechar sel sils me sel program er kid er a uldesual el mo olengii a melisiich er a sel llemelted me a klisiched er a rechad er a Belau el mo medengei el uasei ngera a ngar er ngii er a beluad e ngera a ngerechelir a rechad er a chais, a news el oltobed aika el chais el mo er a beluu, me a dirrek el tokuni ikel chisel me a uldasu el ngar er a kabelment el kired a rechad er a beluu el mo medengei. Me a chelecha el tutau e ng kmal betok a news er a beluad er tia el mo merek el ta el Sunday. Ng di kede mo telkib el mengedebel e ng ngar er ngii a kmal tokubets el tekoi el ngii a uldesual el kired el mo mesaod er ngii. Me a kot e di debo er a ikel chais er a beluad. Me kede locha medengei el uasei a beluu er a Ngaraard a mle decide er a kesus, ng ultuil elii er a sengkio el mla er ngii er a Ngaraard er a mo governor me a mo er a olbiil, me ng di ngar er ngii a ikel mla tuobed el kirel a central box, e sel domes e a Ben Ichikawa a ngii a ngar er a uchei, el ua ikel prediction me a lechub a ikel tekoi el tilobed er a uchei el uasei sel domes a omeruul e ngii a ua bla lead e sei kid er chelechang el ko ngii a kot el ngar er a bab er chelechang e a ongeru er ngii a Governor Isaac Bai, e ng mo John Mengidab, e ng mo Isaac. Ng di dirkak el mei absentee ballot, dirkak el mei proper, me ng dirrek el kmal klou el sengkio, me sel lemei e ng sebechel el ng mo a kekka er a sengkio, e ng di domes a dikea el sebechel el mo toi er a Ben. Le ng di mle uchelel e domes er a teletelel a omeruul me a campaign a beluu e ng mle mla er a bab. Me ng sel debo er a rechad er a olbiil e ng Dwight Alexander a mle lead, e ng di dirrek el sel domes e ng dirrek el a lemei a kekka er a ikel sengkio er a proper me a absentee, ng ngar er ngii a sebechel el mo ngodech. KCC a mle lead. O, KCC a mle lead, e? 130, e a Victoria Maui a 114. O, oi, e a olek er a Dwight a ngera? 109. O. Wilbert Ngirakemerang, 106. Er a tiang a di central box, e? O, me ngike el chad el dengua el mer ngak a locha kuk chiluid a tekoi. O. Me sei kid me sel domes e ng sebechel el mo ngodech a sel lemei el siseb a proper me a absentee ballot, me ng sei kid er chelechang me kede kora di sengkio er chelechang a kuk dongiil er ngii er chelechang a beluu er Oreor. E Salvador a mo er ngii er a chelecha el mei el ongeru el ureor, e sa mera el mei kumes er a tkul a rael e ng kmal meseked. Er a olab a sain, me ng kuk temel Oreor el medechel er chelecha el ongeru el ureor, e sel mo ulebongel a Ngchesar er a 24 el kebesengil er chelecha el buil. Me a domes er aika el kldei el beluu er chelechang e te mo olterekokl a uldesuir el uasei ngera, tua te mo next government er tir er chelecha el mera el mei el eua el rak. Chelecha sei kid me kede lmuut el mo er a Ngaraard el uasei ng sel ta er a kmal klou el chais ngike el buik er a Ngaraard el kilebsii er a sel mlo merek el Sunday. Me ng sei kid a ta er a klou el chais tia el beluu, le ng aika el kodall, especially a kodall el oeak a kaps a chad el di ngii el omekoad er ngii a meringel tekoi. E merekong ngike kid el Howard Marciano a kilebsii, ngak a dirk kuk medengelii el buik el ng sel kisang a kumsa ududed e ng soal olengit a udoud er ngak e ng di mekngit a rengud er ngii le ng kilebsii a beluu er a Ngaraard. Ng mo ongeru el chad er a Ngaraard el melekabs er chelecha el rak. E a lebo a chad er a Belau el rokui a kumes a ikel statistics, e te teuang a teru el chad er a Ngerbeched el melekabs, se ongeru el buil me te teuang a mla mekabs er chelecha el rak. Telkib el kora ngii el ochur a tituok el ochur e ng ildised el chad a telkib me a lsekum a teua el chad a mekabs er a chelsel a ta el rak er a ua ildised el chad e ng ngar er ngii a telkib el kora meringel tekoi el kirel uldesuel el uasei ng ngar er ngii a meringel er a uldesuir me a uchul me mengabs er ngii. Me ng kirel uldesuel e kiriu el uasei ng ua ngera uchul me a rechad a mengabs er tir. E merekong el chelsel el ta er a klou el chais e Salvador, mo dengelii el uasei a beluu er a Ngeraus er a Ngchesar a mla er ngii a ureor el beluu er ngii sel mlo merek el Sabadong. E a rechad er a Ngchesar a mlo olengeseu er a rechad er a Ngeraus el mengetmokl a omoachel er tir me a bai me a taoch me a ikel odesongel er tir. E tiang el ureor a mla er a beluu er a Ngchesar e chelecha e ng mo er ngii er a Ngeruikl er a klukuk. Me a rechad er a Ngeruikl el orrenges er tiang a bo lodengei el uasei ng ngar er ngii a ureor el beluu er a Ngeruikl er a klukuk el mo mengetmokl er a taoch me a omoachel. Me tirke el se rechad er a Ngeruikl el rongesii tiang a kmal kirir el mo er tia el ureor. Me ng tia el ureor e Salvador a kumes er ngii ng tengtengir a tekoi er a sengkio. El government er a Ngchesar a olengeseu er a ta el hamlet el ulemuchel er a Ngersuul, e chelechang me a Ngeruikl me a merekui er ngii a Ngeruikl er chelecha el rak er a sengkio me ng ungil me te olengeseu er aika el hamlet me ng mengetmokl aika el beluu, e tia di mla ngar er ngii el siukang er a rechad er a Ngchesar er a irechar el mei el mengetmokl aike el omoachel me a taoch me a rael er aika el hamlet er a irechar el mei. Tia melemolem er ngii. Ng di kuk taem er a sengkio el ngar er ngii, ng di le a bo lemerek a sengkio, ng locha mo melemolem el uaisei, me a lechub e ng diak, ng di lsekum a beches el kabelment er a Ngchesar a soiseb, me ng locha dirrek el di mo melemolem el uaisei. E merekong e ngar er ngii a chimo el tekoi el dilubech el kmal klou a ultutelel el tekoi el tiang a sel accident el mla er ngii er a chelsel a Ngardmau er a edei el klebesei er a, eru el klebesei er a Namemong me ngike el buik el miltemall. El ngii a merrot, ng mla er a mlai el silbechir a ureor er a tkul a rael, me ng temall a ochil, me ng mlo sar a ochil, me te melubet er ngii, e kmal klou el telemall. Me ng merael er chelecha el tutau el ngar er a ikel dua se ng ambulance el skoki el mo er a Taiwan. E ngka el buik a dodengelii e Salvador el uasei ng 15 a rekil, ngike el Noel Kin, el ngii a kot el bekerurt el mengikai el buik er a Belau. E mla omtechei er kid er a Olympics me aika el competition er a beluulechad el kirel omengikai. Me a lemengit a rengud er ngii le ng, you know, ng locha sel ochil a bo lungil e ng locha mo meketeket el taem. Ng di bai ungil el mlo sebechel el suebek el mo er a Taiwan me te mo mengetmokl er ngii, hopefully, e ng mo ungil. Me ng dolengit er a nglunguuch er a rechad er a Belau el orrenges, ngka el buik el ngkang a ngar er a skuul, er a high school. E ngar er ngii a rolel el mo chedak me ng dirrek el dimlak kudengei el mo lmuut er a elii. Le ngka a last name er a chad er a Ngebard le ng ngelekel a Kaudrai el Bintorio me a Kin. Ng sel first name er ngike el Bill, a chad er a Merikel, me sei a uchul me a last name er ngii a Kin. Anyway, ng mla merael me ng locha mla mo er a Taiwan as we speak, e ng locha, kid a dmu e ng locha mo er a island er a Taiwan. Chelecha el tutau ng dirrek el ngar er ngii a fundraising el kirel a olengeseu er ngka el buik me a rechad er a blil el ngar er ngii er a medal a PCC el omuchel er a 10 o'clock el mo er a 5 o'clock er chelecha el sils. Tirke el sebechir el kuk stop er sei, tiang a loungerachel er ngii a Jennifer Sugiyama, me a lsekum ng ngar er ngii a sorir el olengeseu me a ngii di el tekoi el olengeseu el sebechir el contact er ngii. Ak mo otebedii a sel phone number er ngii er a uriul. E merekong e sel kmal klou el tekoi el ngar er ngii er a Belau er a Idelis me a elii me chelechang sel lomerusel a dengua er a PNCC. Me ng sel chais el mla mei me a ues a uasei a mo er a ta el telael el chad a mla er sei er a PNCC er sel headquarter er tir er a Irrai er a Idelis, me a elii me dirrek el kmal mei meseked, me chelechang a ulterekokl el mo meseked. Tia lomerusel a ikel edei el telael me a eim el dart el cell phone er a PNCC a locha ta er a ikel el ng locha sebeched el uasei ng ta er a, ng ulebongel er a locha kmal klebelung el tekoi el mla duubech er a ngii di el obis er a kabelment. E a rechad er a Ruk a kna dulii tiang, ngar er ngii a tekoi er a Ruk el uasei ng fiti koko. Ng delongelel a delengerengel me a klebelung. Ng mo dak a delongelel me a klebelung. Le ng kmal diak el make sense er a uasei ngera uchul me tia el kombalii er kid el oureor er a dengua a mo ngubetii a 2G, e merekong mo meruul er a 4G, e me ng mo diak el sebechir a kmeed el ngar er a 300 el chad el ousbech a dengua, el ousbech a dengua er tir. E turn around e omechar a beches el dengua el omesterir. E le a te mla mo er a Olbiil er a Kelulau me a lekot kuk mo spend a 1.8 million kuk mo lmuut el oltaut er a 2G. E mla spend a 200,000 el omechar a 3,500 el Huawei el, you know, el dengua er a Sina. Tirka mo spend a 2 million el udoud el mo meruul er a tekoi el kmal kilo ng diak, kilo te kuk di mle start el omekbeches el nguu a beches el dongung, antenna, ngerang el mo odekial el mo sebechel el mo oureor er a 4G. Ng diak de uaisei. Ng di kid a rechad er a Belau a sel mla er ngii tirke el kurrenges a ngar er ngii a ta er a sechelik el kuk mlo er se er a 7:30 el mo 4:30 me ng delul er a sils, me a mla er a chimo el dengua. Se er a ongedei el ureor. Me ng locha kired el mekiis a rechad er a Belau el uase kede mekerang e sebeched el tolerate er a, sebeched el kongei el melemolem er a tekoi el uaisei. E merekong e ng a normal chad, me a normal government, sel bo el uaisei kid e ng kirir el mo merek a rechad. Kirir el kubii a rechad a Siabal a se ng harakiri, a side er a mo er a delel a chad e ng toi, a lebo ng mo er a bab el bla e suchesokl. Le ng diak el sebechel a ureor er a buai el uaisei el kmal mo kora chelsensang. E kede mo mechisiksik er ngii me kom e di kongei el uaisei. Me tirka el chad me te ngar er a obis. Me ng tia el PNCC a te rirellii a se er a lenguu a loan, ka kmal mesa kuldubech er sel loan er a, sel loan er ngii er a US. A dirrek el kmal mlo er a renguk er ngii me a kuleker er a buk er a team, te olekeriil el mle chairman el uase, ng mekera a third world country el ua Belau a meruul er a headquarter er ngii er a Irrai, e mla loan el 6 million. E olab a dengua el kmal, ika kid el fiber optic el tuobed er a kerker, el mo soiseb er a rua Ngchesar me aika el beluu er a Babeldaob, el di mo er a chimo el dengua er a state. Le a rechad aika el beluu a diak sebechir el dengua, diak sebechir el afford a dengua. E spend er a 30 some million loan. Me ngikel, again, kede mo kmeed a rechad a ruk, Viti Koko. Klebelung e delngereng el tekoi. E kede mo rullii, e kede soad el uase, o, ng diak, kede mo udengua. E rullii a headquarter, kede mesa se rullii sel headquarter er a Irrai, tia el ngar er ngii er chelechang. E kid a di kousbech a World War II building er a Meyuns. El dirkak a capital er kid. Me a se ta er a kot el mle belsiochel, e takai, e klou el building er sel meruul, e a kabelment er kid a ousbech a ikal building er a meruul er a ongeru el mekemad. Me ng kired el omes a ikal tia kid a chimo er a tekoi el kmal diak el sebeched el mecherei. Me ng mo di, kede mo omes er tiang el mo er a kuk mo ta er a next el teletael er a mla duubech er a kabelment el dirrek el kmal mechas a renguk er ngii. Me kede mo er ngii er chelechang me ng tia kid a taem el bo okiak er kid a ngar tiang el mo mesaod er ngii. Social Security. 2% el ngesecheklel a Social Security. Ng dimlak dodengei a rechad er a Belau. Kede milechiuai me a lechub e ng mle milekoi el ketir a otobedii a remeruul a llach, e rullii el mo llach. E omuchel er ngii me a debekiis a tutau a mla start. El uase ng ulemuchel er a kot el kebesengil a ongeteruich el buil, tia el mlo merek el buil a, e ng ngmasech a 2%, le ta el basent a ngilasech er a employee, e ta el basent a ngilasech er a employer. El harau er ngii me chelechang ng 7% a employee, 7% a employer. Tia kid a tekoi el mla duubech, e kid a medengei el uase tia el mlo merek el weekend e ng mla er ngii a rechad er a Belau el mle sain er a petition a ongit el mo er a remerreder er kid, el mo er a kabelment er kid, el mo er a Olbiil er a Kelulau, el olengit el uase sel di sei 1,200 el chad er a Belau. E kurrenges e ng dirk merael a petition, dirk merael a sain, dirk kmal betok el chad el olengit el uase bo mseldisei. Me ng dirrek el omes er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mesaod er ngii er a sel chelecha el Sunday. E tiang a kmal affect er a rebetok el chad. Le ng affect er a boket me a ududir a Tirke el 15,000 el chad el oureor er a chelsel Belau. Me a government, me a business. Me ng kirel a ua tia kid el tekoi el uaseng kired el kmal mo ungil smodii e uldesuall er a uchei er a bo el tekoi, ng di kede mekerior me ng mla mo tekoi. Me ng tirka kid el teru el senators a ngar tiang, e tirkang a chad er tirke el teim el ketord el ngar er a Senate, e ng di tirke el, oi, ng dmeu a rengud el ng te mekiis el mo dechor. E mo omesaod er tiang el uasei ng kirel ngar er ngii a llemeltir a rechad er a Belau el mo medengei, ng kirel ngar er ngii a public hearing er a ngii, e tiang a uldesuel a diak sebechel di mereched el kongei er ngii. Me ng ngar er ngii a ta er tir el mle dibus e Salvador e ungil e ng mle er a elii me ngka kid el teloi er kid, Mason Whipps, Senator Mason Whipps. Me a kot e bo kulengit er a Senator Rukebai Inabo el mo open er tiang el kam kora di maybe el meskid el uase kede kirel ker er chelechang er tiang. Me a ungil tutau el mo er a bek el chad el rokui el mlo sebechir el obengked er tia el uldesuel el tutau, mereng a sulel a host er tia el uldesuel el mlo kuk invite. Mlo sebechel el invite er kemam el me obengked er chelecha el tutau el kuk mo omesaod er tia kid el Social Security. Me ng a kot e dik kora mesang a sel summary. A se er a FY 2016, e a kabelment a ultebedii a 1.8 million el COLA el mo er a remechuodel. Se er a FY 2017, e a kabelment a ultebedii a 2 million el mo continue er tia kid el ngeso el mo er a remechuodel, el moktek er ngii a mo uai el sel senior citizens discount el bla request er ngii a rebetok el remechuodel. Me ng chelecha el 2018, chelecha el Budget Act er a 2018, tia el RPPL 10-12, e merekong e ng ngar er ngii sel section el mle el mo change er a SS. Me a kot e ngiluu el mo 7% a SS rate, e merekong e remove er sel, ngubetii sel uai el cap er a maximum remuneration. E merekong e nguu sel 50 el kluk el nguu el mo part er a benefit er a SS. Me ng chelechang e sel addition el mo er seikid el formula er a benefit er a SS a omcalculate er ngii, e merekong e nguu sel 50 el kluk el nguu el loia er a bebul, e merekong e a retiree a mo melai er ngii. Me ak ng kirel mo bleketakl el uase tiang a mo llach, President a mle sain er ngii. Me a remechuodel a mo melemolem el melai er tia el 50 el kluk. A bai di mlo kora question a uasei, ngera me kede milubet er sel 2 million er a budget el ngii a mo er a Social Security el omecheluch er tia kid el 50 el kluk. Me ng tia kid el peti, me a mlo chelungel er tia el blals er a 2 million a uai el blo el chad er Belau me tirke el oureor er a chelsel Belau me aike el rokui el business er a chelsel Belau, tirkei a mlo ngerechelil el mengkad er tia kid el 2 million el ng mlo diak el sebechel el tuobed er a budget. Me ng a uchul me ng mlo 7%, e mengubet sel maximum remuneration, me a rokui el ududem a mo subject to SS deduction. Ka mo msodii sei ng kora diak a, sei kid a se ngera me ng mo uaisei. Okay, chelechang e sel el bek el quarter, e ng ngar er ngii sel dedu el uaseng 6,000 el maximum el remuneration, sel di sel a ududem el kid a melai er a SS er ngii. Sei kid el 6,000, a lsekum a ududem a ngar er eou er sel 6,000, e tir a deduct er a 6% er ngii. Se lsekum a ududem e chengelakl er sel 6,000, e ng stop, mo diak a dolai er a SS er ngii. Le ng e tia kid a dirrek el ombil sei, el a sel benefit formula, a kmo el uasei, a sel first el 11,000 er a ududem a lenguu a 27% er ngii. E sel next el 33,000 a lenguu a 2.9% er ngii. E sel after that el mo 500,000. Sei kid a lenguu a 1.8% a kumdasu er ngii. E sel chengelakl er a 500,000 a lenguu a 0.75% er ngii. E merekong e odak aikei kid el result er ngii e divide er ngii er a 12. E sei kid a mo benefit er kau er a ta el buil. Mla er mei. Okay, okay. 500,000? Oi, le tiang a lifetime remuneration. Oh, okay, oi, oi. Ko di mdasu er ngak a diak sebechek el reach till, oi. Oko a rak el mo oureor. Oh, from 21 years old el mo 60 years old, e ng oko a rak el mo oureor. E merekong e sel amount el kau a deduct er a SS er kau er ngii, sei kid el 6,000 per quarter. Me ng ua el 24,000 per year. Me a lsekum ke earn a 24,000 per year el oko a rak. E sei kid e ng kmeed el ngar er a 1 million a bla mo earn er ngii er a chelsel oko a rak el kau a oureor. Sei kid a le base er ngii e compute er sel, sei kid el mo monthly benefit er kau. Me ng sei kid el maximum remuneration a dirrek el meluk er a maximum el benefit el kau a mo melai er ngii. Diak el sebechem el chengelakl er sei kid el 24,000 er a lifetime er kau. Per year er a lifetime er kau. Ng ua el set er a maximum el benefit, e dirrek el set er a maximum el amount el kau a mengerker er ngii, el kid a deduct er a SS er ngii. Oi. Me ng, e le ng sel de remove er sei kid, e ng teblo el tekoi a happen. Okay. Me chelechang e kau el business owner a define er kau er a chelsel a llach el uase kau a dirrek el employee, employer at the same time. Me te nguu a ududel ngike el kot el highest el paid el employee er kau el times er ngii er a two. E sei kid a mo salary er kau. Ua el remuneration er kau, salary er kau, e deduct er, e times er ngii er a 14% er chelechang. E sei kid a mengai el mo er a SS. A le ka mluut el, mekerang el 14%, ng diak el 6, 7% er chelechang. O le ng 7% er kau el chad, me a 7% er a kombalii er kau. Engdi kau a owner er tia el kombalii, me ng kau a mo melechang er a 14% er chelechang. Kmal, el a lsekum ua ngak e, er chelechang a lsekum ngar er ngii a claim kekerei el business er ngak. Ngar er ngii a laundromat, ngar er ngii a small hotel, ngar er ngii a print shop, ngar er ngii a newspaper, ngar er ngii a ikang, chelechang e se, let's say ngak a owner er chelechang e. E merekong e a chad a ngar er ngii a kot el ngar er bab a ududel er a, let's say, a ta el buil a 1,000. Okay, me lak uaseng a three quarter ng ngar er a 3,000. Diak, a 3 months. 3 months, oh, 3 months. Me a one quarter a 3,000. Oh, oi. Okay. E chelechang e sei kid, e sel do file er a Social Security tax, e kede nguu sei kid el 3,000 el kot el ngar er bab el ududel ngike kid el employee er kau. E ng ultimes er ngii er a two. Me ng mo 6,000 a salary er kau. Ua el ududem. E times er ngii er a 14%. E nguu el mo er a SS, le sei kid a mo SS er kau. Me a karau er ngii, karau er a 14%. Uaisei. E on top of that, e ngka kid el chedak el kmo te ngar er bab a ududir, me tirka el rokui el chedak el ngar er bab a ududir, a dirrek el tia el, aika el business a harau er tir. Harau sel, sei kid el, oi, el, chelechang e ke deduct er a, 7%. Chelechang e ke deduct er a 7% er a ududir. Engdi kau el employer a kuk mo pay er sel 7% el employer matching share. E ng mo dak aike kid a omngai el mo er a SS. Oi, me ak uasei me chelechang ngak el employer, chelechang a harau er a 14%. Ngka kid el chad el mo ousbech, el kusbech er a ududel el double er ngii, me ko. Ika ngak kuk, ak dirrek el harau er sel kuk 7% er ngii. Uaisei. Me a rebek el chad el rokui me ak harau er a 7%. Uaisei. Oi, me sel 6% a mla mo 7%. E le aika el business a, in fact, e tir a kot el pay er tia el 14% er a rebek el employee er tir me a ngka el business owner. Okay. Tir a kot el ikang e merekong e di deduct er a ududir, in fact, e ng fall er ngka el dirka el chad er a business. O, oi, e le tia kid a lmuut el ta er a teletelel sel de remove er sel maximum remuneration. E le ulekum ng ua ngar er a mong el mle 6,000 a maximum per quarter. E ng di one er a ikel kombalii er kau, e ke mla reach er a 6,000 per quarter, me ng diak a mluut el mengkad er sel 14%. Ng di el kau el five a kombalii er kau, a one er a ikel five el kombalii a same thing happen. Le ng mla mo diak sel olkael el 6,000. Mla obkais er tia el olkael. Me a ikel five el kombalii er kau a bo mpay er a 14% er ngike el kot el ngar er bab el salary. Me ng diak el, ng dimlak a di el bo er bab er a 2% er tia el omengkad er ngii. Ng mla medechel er a ikakid el bek el kombalii, le ng mla mo diak. A ngar er a mong e sel bebil e kede mo melai a refund. Le lsekum ke mle pay er tia kid el kot el kombalii a 6,000, me a second kombalii a 6,000, me a ikel other four a 6,000, e ke mo er a SS e ng ua refund er kau, le ng kirem el di pay el mo 6,000. Ng di chelechang ng mla mo diak sei kid, me ke kirem el mo pay er rokui. Each el kombalii a kirem el pay a. Me chelechang tiang apply el mo er a ikal bek el mekekerei el business, me a meklou el business ng uaisei. A dang, mo er a rechad el rokui er chelechang e ng mla mo diak a. Me a lsekum ke oureor er a kabelment, e ng ngar er ngii a kekerei el business er kau, e te deduct er a salary, a SS er a salary er kau, el mla mo diak a di el stop er a 24,000, up to whatever you earn. At the same time, e sel kombalii er kau a mla mo kirel pay er a SS tax el 14% er ngike el highest el employee er ngii. Me chelechang a ua ikau er chelechang, for example, ke senator el make a 50,000, chelechang, me lmuut er a September 30 ke di mle harau el up to 24,000. E chelecha October 1 el mei ke mla mo harau, sei kid 50,000 a bla bo mharau er ngii. Ng mla mo more than double a SS el pay er ngii. Me chelecha lsekum ng ngar er ngii a siobai er kau el two and three el siobai, e ke mo harau er tir, ng diak, ng mla mo diak a ceiling me a lechub e sel top. Uaisei. Sei kid 6,000. Uaisei. O, ng diak tia el dirrek el mo ungil e ng mo a Senate a mo diak lobusiness me a rechad er a Olbiil a klou. Le bo lobusiness, e a ke te kmal mo harau a betok. Di tiang a kmal olengeseu, tiang a kmal ungil, kmal kiriu el smodii, le ng kumes er ngak. O bo lsekum ak chad er a llach, e chad er a news, e ng ngar tia el beluu el rak el observe, mrellel a llach e participate er ngii, e oltobed a news e diak kudengelii tia el mei er chelechang. Kmal mechas a renguk, e kumdasu el 99% a rechad er a Belau a diak lodengelii tia el. Ng mei el dimlak a de bo dungil metentii tia el llach. El make sure a impact er ngii a sel de intend er ngii. Intend el mle uldesued. Chelechang a ta er a meringel el part er ngii, sei kid el mo benefit el mo er a chad. Chelechang a ua ngak el di mle pay er a SS er a 24,000. Sel remuneration el define er ngii a llach, ak mle uasei. Sel amount er a remuneration er kau el bo de calculate a benefit el obang, a sei kid el 24,000. E ng di chelecha el bo lolai er a SS er a 50,000, e sel remuneration er ngak a mo 50,000. Me chelechang ua el double a benefit er ngak. Sel retire a benefit er a SS el kot el klou el omuchel a ngar er a $1,000 a ta el buil. Chelechang sebechel el mo eru el telael, edei el telael, eua el telael, a lsekum ke own a betok el kombalii. Me ng chelecha kau sel obo msecher, e a bechim a mesuk, me a rengelekem a mesuk. Me ng a uchul me ng locha kmal kirel ngar er ngii a actuarial study er sei kid el dirrek el benefit part el uasei ng di ungil er a SS a dang ngar er ngii a temellii. Ke kuk mla lmuut el ngoi a soiseb er a rengum. Ka bo Senator Mason Whipps, kam telkib el mo smodii le tia kmal klou a ultutelel, I mean, kmal mera el di mechas a renguk, ng di teleu a ngerek, orrenges er kemiu, kam mo tendesi tiang. Sel dekuk dunguu el mo er a detail er A calculations er a benefit package ak bai defer el mo er a Senator Inabo. Ng di ng soak el make a bebil er a point el sebeched. A one, ng kired el meketeklii el uase sel petition a ngerang milsaod er ngii. Sel petition el ngar er a newspaper el, e a drive a mle start er a last week, e dirk melemolem. Ng di ng submit el mo er a Olbiil er a Kelulau, a Senate, a 1,200 signatures. What is it saying? What is it asking for? Se kmal simple. Me de lmuut el nguu sel original llechul a SS back to what it was prior to October 1st. Ng diak losaod er a benefits el mo er a retirees. Ng diak losaod er sel $50 el bla denguu el ched er ngii. E se kumerang el uase ng dirrek el klou el confusion er a beluu. Le ngar er ngii a dirrek el mle approach er ngak el uase, tia de sain er ngii mo stop sel extra $50. No, that's not what we're talking about here. El kakerous el part er a llach. A issue el chelebangel er ngii er a tekoi er a SS is a simple one. Ng kora a tekoi er a milkolk, if I could use the term. Le ng tiang a, ak di meskid a history er tia el amendment. Tiang a mle start er a obis er a president, actually. Tiang ulebengkel sel proposal er a budget. Sel transmittal er a president el mei er a Olbiil er a Kelulau, tia el language a mle ulsiseb er a chelsel. Tia el renguk mle, kemiu a rechad er a Olbiil a mle insert er ngii? Ng diak, ng dimlak el Olbiil a insert. Dimlak el rider? Ng dimlak. Tia tilobed er a obis er a president el mei er a Olbiil er a Kelulau. E kau ungil medengei el uase aika el both houses a take turn er a budget me el chelechang, le House. Me a House a mle take a lead. Te locha milsaod er ngii, but not publicly, ng diak sal medengei, ng diak follow a activity er a House of Delegates. A lekuk mei er a Senate, ng aki milsaod er ngii, kemam el teim el senators. El uase tiang a, ng dirrek el ngar er ngii a, we're on the record, el betok a babilngam el ki bla mluches el kirir tia el issue. But there was never a public hearing to talk about it. Sel disappointing part er tia el whole process. Ngera me ng udoud el bo dolai er ngii er a hard-working citizens, hard-working foreign workers, struggling business owners. Ngera me ng issue el ua beredel tiang? E diak a medengelii. Diak a medengelii. And it happened overnight. A president a mle sign er tia el budget el mo llach, and a few days later, it's effective. Ak di ngoikid el mo er a ta er a headline er a newspaper el mesaod a ban a plastic bags. Se mesa business community 2 years to adjust. 2 years. E tia el dolai er ngii er a rechipingir a rechad er a Belau overnight. Me tia el Pristine Paradise fee ng diak el dirrek el 3 months or 4 months, e mo er a kot el buil. 2 years. Tilecha me ng tang, I'm glad you brought that up. A ta er a issue el kired el ng locha uldesuel. Se er a dosaod er a Palau National Marine Sanctuary. E kid a mlo medengei el uase we're gonna have a shortage of funds. Me ng mla er ngii a ikel part er ngii, the president himself has quoted saying, integral parts or key components of the Marine Sanctuary Act to make it a viable solution. This being the environmental impact fund, environmental impact fee. E ngar er a chelsel a marine sanctuary, kede se, a rechad er a ngodech el beluu, kede mo melai er a extra $50 er kemiu. But we'll give you time. We'll give you 1 year. We'll give you time. We'll give you 1 year. E kede mirrael el mo kmeed a se, hal. We'll give them a little bit more time. We'll give them 6 more months. E tilecha ngii el kid el mo April er a year. E kede mla er a March er a year, kase, kede nguu betia ceiling. E sei kid e ng mlo change el mo Pristine Paradise environmental fee. E mlo diak a ceiling. So kemam el senators el ua ki mle opposed to this social security changes, a uase, ng tmuu president, ng Ng kmo Minister of Finance el uase, come January, we're finally gonna start collecting the $50 extra. Finally, January er a 2018, e kid a mla melai er tia el $50 ke kede er a dongil. E tia dollar er ngii a rechad er a ngodech el beluu el mei. Uaisei. Ng diak a bo el affect er a chipingir a re hard working, a remeringel el oureor el chad er a Belau, me a rechad er a ngodech el beluu, me a rechad er a beluu er a Belau. El tirka el 15 telael, e di el sel ongetiu el buil e ke rullii a llach, e omuchel er a October 1. Uaisei. Se a cycle me se ng omuchel, oi. Uaisei. E a soad el dirrek el mo meketeklii el uasei. Me kid a se el kired el mo meketeklii el uasei tia el Social Security Fund. Ng dirrek el ta er a point el soak el make er ngii a diak el 401(k) me a lechub e ng MSA. Ng ngar er ngii a tekoi el mera el uasei tia investment. You can say it's an investment in the fund, ng di ng diak el investment, your investment as an individual. Le every penny you put in, me a ikel rokui el udoud el mo olsiseb, a diak el necessarily ke mo melai el rokui. Ng ngar er ngii sel teluk el benefits package. El base er a calculation. Mle soak el meketeklii sel, ng kakerous el tekoi, ng diak el ua MSA. Every cent el mo melai er ngii, sei a ududem el bo kuk mo melai er ngii er a uriul. Sel kuk question er a calculation er a benefits package ak defer el mo er a Senator Inabong, ngka a kora expert er a Social Security el kemam. Ka mo soad el uasei, er a sel llach er a Social Security, ng diak el kirel a llach a mo el uasei a lsekum ke mo ta el bo mo ngii er tia el llach, e ng kirem rullii a sel mo se actuarial study, ng kirel rullii omesuub e tuobed a kora bo mo ngii er tia el llach. Kora kmal bleketakl el uaisei. Kmal bleketakl el uaisei. Ng uaisei a klemedengei er kemiu, ng diak? Ng uaisei. Me chelecha sei kid er sel bo lemeruul tia el llach er a sel ongetiu el buil el mo ongesecheklii tiang. Ng mla er ngii a omesuub el actuarial study el mo er ngii. Ng dimlak le ng kired el go back to the history of that $50. Ng dimlak a actuarial study el mesaod er sei, a uchul a national government a di mle appropriate er a $50 el loia er a SS el se mo dekiar. Le ng diak el part er a calculation er tir. Anything that's done with Social Security, me a lechub e ng pension plan, a kirel ultuil er a actuarial study. Tilechang el llach. Tilechang el llach. Me belkul a se tia el meruul er ngii a mla tomellii a llach. Uaisei. A Olbiil er a Kelulau a mla tomellii a llach. Sebeched el melekoi el uaisei. Me chelechang sebechel el uasei, kemiu sel de, kemiu a dirk mengilt a ta el rak er a mla me mong. Aki milsterir, kemiu a klisiich, oldurech er kemiu a se obon sebechir el tomellii a llach. Ka ba, oi, ka mo, e lak a kuker. Ngak a on record el mle vote no on this bill. A rechad el orrenges e Senator Rukebai a ua tia kid. Te uasei, kemiu tirke el hentai. Kemiu a di omtok. Me ng tia kid er chelechang a dirrek el ta er a rechad a omdasu el uasei, tia kid el kuk el ta er a uai el di mo bang el di omtok er a tirka el majority. Ng diak, ngak a kmal diak kumtok a ngii di el ngerang. Ngak a ngerchelek el ngar sei, a kot el ngerchelek a meruul a llach, ongerung el ngerchelek a ngerir a rechad er Belau. A voice a ikel concern er a rechad er Belau. Me ng tiang a kmal betok el chad a mera el lemang el kirel, me a uchul me aki voice er sei kid el concern. Ng di ngak a rirurt el mo senator, el sel motto er ngak a uasei a kulab el mo er a rechad er Belau. Me a ngii di el ngerang el affect er a rechad er Belau a kirek el otebedii e voice er ngii, me a rechad a mo medengelii. E tia kid e Mister Ngirmang, kot el klou a ultutelel a well informed decision. Kede mo ungil suebek a tekoi e rullii a ungil decision. Me ng ngak a kmal mekngit a renguk er a rechad er Belau el ua dimlak lodengelii tiang. I see. E dimlak el ngar er a telbilel tia el uasei te, kede mo melai er tia el blals er a $50. Me kemam a kmal omes el uasei tia el PPEF el mo oureor er a January 1 a sebechel el mo omecheluch er tia el $50. Me ng Ng diak a belkul e doba tia el berraod er a blals el oba lomesterir a rechad er a Belau, businesses er a rechad er a Belau, me tia el economy er kid el klou a inflation er a chelsel er chelechang e cheral a ralm me a sewer a kmal bek el rak el lolemeakl el merael el mo er bab. Me ng rokui el business a kmal affected er seikid el ngar er bab el cheral a ralm me a sewer, e chelechang e te kuk kmal affected er a Social Security tax. Chelechang a medengei, Senator, el uase ka dilung, el uase chelecha el sils, as we speak, e kmeed el ngar er a 100 el miliol a udoud er a Social Security el invested er a Merikel. Alii, kede ng mo ududed tirka el mechebuul el chad el mo locha er a Merikel, el ousbech a rechad er a Merikel, loan el mo er a rechad er a Merikel, el mo meruul a blirir me a business er tir. E udoud er tia el Social Security, me a lsekum a ngesonges a udoud er a sel payout er a bek el buil, me te mo osiik er a tia el $50 a mlong. E ng ngar er ngii a kmeed el 100 million el ngar er a bank er a Merikel. Aika ng diak de me denguu a bebil er ngii el mei el mo harau er tiang. Me ng le ng kmal diak kudengei el uase kede mekerang e mechebuul el chad, kmal kede lial a chelebuled, e mekekerei el beluu, e mo ududed el mesterir tia el kot el merael el beluu er a beluulechad. Te olab el loan er tir el omeruul a business er tir, meruul a blirir me a delengcheklir. E kid a mo uaisei er chelechang e kuk a melasem er a pocket er a chad er tirka el employee, me a delengcheklir el employee er a Belau. Ng kmal diak el make sense, ng kam, oi. Kid a ngar er ngii a ududed el ngar er a bank. Tia kid a copy er a audited financial report er a Social Security Fund el mle Miscellaneous Communication number 10-27 el mle er a Senate. Sel domes er a page 39, e Mister Ngirmang, e tia kid el sebechem el mesang. Tia kid sel klungel a udoud er a SS el ngar er a bank. E tiang a September 30, 2016, e ng mle 94.5 million. E merekong e a investment earnings er chelecha el FY, a mle FY 2017, a ngar er a 6 million. Me ng ngar er a 100 million a ngar tia el investment er a Social Security Fund. Me a kumdasu e a lsekum kede mechei er a Social Security me ng mo oungerachel er tia kid el $50 er a one el quarter, from October 1 el mo December 31, e kede di nguu a 500,000 er tia el 100 el million. E merekong e ngii a ngar er ngii a investment earnings er tia el Social Security Fund, e a lebo el dolai er a PPEF er a January 1, e ng sebeched el mo melemolem el omecheluch er tia el 50 el kluk er a remechuodel, le ng tia mla mo llach, ng diak el sebeched el repeal er ngii, e diak kudengei el uase ng techa el chad er a Olbiil er a Kelulau a mo introduce er a llach el mo repeal er tia kid el RPPL 10-12 el ngiluu tia el $50 el mo benefit er a chelsel a SS, a kumdasu e ng diak a chad el kongei el mo introduce er a llach e mo sain er ngii el mo repeal er sei kid el mo melubet er sel 50 el kluk el mo er a remechuodel. Me se ng diak el sebechel el mengubet. Me ng kede bai di osiik el uase ngera el udoud a bo dolab el omecheluch er tia el 50 el kluk, me bo lak el tobed er a chipengel a chad er a Belau. E a denguu er sel investment er a Merikel el ngar er a 100 el million, 500,000, ng diak a metemall el mo omecheluch er tiang le, in fact, se ng diak el moktek er a investment. Ke invest aika el udoud me a ta er a klebesei a bo dongesonges me aikang, e kede mo ousbech. E a lsekum kede mo ngesonges. Ng di me a kerik a uase, chelecha el sils e omes ochur, e a kumes er kau a chad er a ochur. Ng telang a udoud er a SS el me soiseb er a bek el buil, e telang a mo tuobed. Okay, chelechang e a FY 2016, e a udoud el mle tmuu er a SS a 14.5 million. Aike el mle tmuu. I see. Aike el mla er a private employees a 7.7 million, me a mla er a government el mle tmuu a 6.2 million, me a penalties and interest a half a million, me mo dak aika el udoud a SS a mle collect a 14.5 million. Chelechang e a SS fund a dirrek el ikel investment earnings, a ikel ngelekel a ududel el ngar er a investment a mle 6 million. Me se er a FY 2016, a ikel rokui el udoud el mle tmuu er a Social Security Fund a mle 20.5 million. Okay. Chelechang e a ikel benefits el bla el pay el mo er a rechad er a Belau. Sel rak er a 2016. 2016, a mle 17.5 million. 12.5 million a ikel retirement, 4.5 million a survivors benefit. Me a ikel disability me a lump sum payment a another half million. Me ng 17.5 million a tilobed. Me ng belkul a se a mle soiseb a 20 million, a tilobed a 17 million. Ng diak, 20 million plus er sel 2 million el Olbiil er a Kelulau a ngiluu el ureor. Me a total el mlo tmuu er a SS a 22.5 million, e ngii a otobed a 18.5 million, me ng mla er ngii a excess el 3.8 million. Oh, oi. Me chelechang, me lsekum a ngar er ngii a excess, chelechang me a lsekum sel 2 million a bla lengebetii. El kuk beches el fiscal year. E mle excess a 3 million. E ng diak el dirrek el ngar er ngii a excess a kmeed 1 million. 1.8 million. Oh. Uaisei. Oh, ng di ng uai a lebo el, ng dirk ngar er ngii sei kid el excess. Ng di chelechang e tir a di omes er sel uasei, aike el contributions el me tmuu a 14.5 million. E merekong e aike el mo plus er sel 2 million er a Olbiil, me ng 16.5 million. E aike el mlo tuobed a 17.5 million. Me te omes er ngii el uasei ng ua el ngesonges er a 1 million. Oi. Ng diak lomechur er sel 6 million el investment earnings. Uaisei. Oi. El, in fact, sei a kmal moktek er a investment earnings. Uaisei. A uchul me kede mlai er ngii. Oi, ka bo, Salvador, ka dirk el own a kora small business, e kora di lmuk, e me a ldengelii tiang. Ak mla tmuu er a reomel. Ng di ng soak el oker er tia el, te ngar er ngii a rechad el omes er tiang e, kemiu el teru el senators el kmo tia el llach, lolengeseu er a 1% er a employee me a employer a kmal ungil llach. Le te omes er ngii el kmo uasei, tirke el harau er tia el 1% a uriul e ng sebechel el mo olengeseu er tir er sel klungel a SS el bo lolai er ngii er uriul sel retire. E ng di question a kmo uasei, omomes er tia el llach. Ng diak kudengei el lochul, e ng diak a derochur me ak mla mechisiksik er ngii. Omomes er tia el llach. E ng ungil el mo er a remesuk a ngar er eou el udoud er a ngar er a medad el taem, me a lechub e ng mo ungil er tirke el mesuk a meklou el udoud. Me a lechub e ng di osisiu. A kot e Mister Salvador, e kmal mesulang er a question er kau, ak di ouchais el uasei, sel benefit formula a ltuil er a sel klungel a ududem el ngiluu a SS er ngii. E me ng diak el matter el kmo se ke pay er a 4%, ng 5%, ng 6%, ng 7%. Sei kid el compare er ngii a kmal diak el affect er a ngii di el ngerang el kau a melai er ngii. It's not an investment in your favor. Ng diak a ngerang el bo lerellii el increase er a benefit el eko er kau. Le ng di osisiu le tia el benefit formula a ultuil er sel klungel a remuneration. Ng diak el klungel sel SS deduction. Me ng a di de concern er ngii sei kid el actuarial study el uasei, ng sebechel continue el growth tia el SS fund a lechub e kede mo melasem er ngii me ng merael mo kekerei. Ng diak el, a klungel a compare er ngii a diak el determine er a klungel a bo molai er ngii. Me a kumdasu sel main point er tiang a uasei a uchul me kede increase a pay er a rechad, tirka el oureor er chelechang, so that e ng sebechel mo meet er sel kuk payout. Me ng bek el buil e sel me soiseb el bo lsebechel el pay er tia el mo tuobed. E ng di kid tia kid a ochur a problem er aika el ochur a diak lomulak, me ng a me soiseb a klou er a mo tuobed. Me ng chelechang a number two point, Mister Salvador, a tia el fund is in perpetuity. Tia di merael, aike el me tmuu me aike el mo tuobed a di merael a bek el sils. A di bo de concern er ngii a lsekum ng stop a me tmuu, me e mo ngesonges er sel mo tuobed. Le ng it's a perpetual fund, el social program. Chelechang e sel next question er kau el kirel a kmo uasei ng mo ungil er a remekesai a ududir me a lechub e ng mo ungil er a rebetok a ududir. Ng mo ungil er a rebetok a ududir, le ng mengal mo klou a benefit er tir sel retire. E a mekesai a ududel a di osisiu a benefit el lolai er ngii. E ko kora kmo tia diak el ultuil, tia el contribute er ngii a diak el bo el determine er a klungel a udoud el bo molai er ngii er a uriul. Ng diak el sel contribution er kau. Ng sel remuneration, sel klungel a om. Me ng el chelecha el bo el rokui el ududem a subject to SS tax. E ng sebechel 1 year e ng 1 million el remuneration er kau a mo er sel formula er a benefit. Ua ngak a chelechang a mesuk er a 50,000 el chad er a Olbiil er a Kelulau. E ng di 24,000 a subject to SS deduction. Me ng di sei kid el 24,000 a mo er sel formula er a benefit el bo kulai er ngii. Ng di chelecha el bla bo lolai er a rokir el 50,000, e sel 50,000 el rokir a mo er sel formula er a remuneration. E double a benefit el mei er ngak. Instead er a melai er a 1,000 er a month, e ngak a mo melai er a 2,000 a ta el month. 1 month. Tia el diak lungil er kemiu, mesuk a klou el udoud. Ng ungil er a rebetok a ududir. Me sei kid a mle question er kau el uase tiang mo ungil er a techang. Engdi el a tia kid el formula el mo ousbech tia el 1% el increase, a nguu sei kid el ceiling, me kemiu el betok a ududiu a ua bo el klou a om contribute er ngii el mo er a system. E mo klou a ki molai er ngii el dirrek. Yes. Le ng diak loureor el uaisei. Ng oureor. Le a le kekerei a omliang e ng kekerei a bo molai er ngii. Ng diak. Oh. Yeah, I guess ng uaisei. Ng kekerei a omliang e ng kekerei a molai er ngii. Engdi a dirrek el purpose er a fund a kmo el uasei, limited a omolechang, me limited a dolai el oltobed. Le ngak a sel boxer, e a ling a mo melai er tiang, me a rengelekek a sebechir el melai er ngii. Ng diak el kuk di el ngak. Me a lsekum ke kmal nguu tia el benefit el mo klou, e ng kired el subii sel uasei. Okay, a lemad a rokui e ng techa beneficiary er ngii, e klou a tia el benefit er ngak a mla mo 200, telang a mo er a spouse er ngak me a rengelekek. Me ng a uchul me ng klou a ultutelel sei kid el actuarial study. Me ng a dolengit er ngii a uasei, di le beskid a taem el subii, e de semecheklii, e de ready er a rechad er a beluu el mo uker er tia el blals, a lsekum ng kmal diak a ngodech el udoud el debetik er ngii, el mo omengkad er tia kid el 50 el kluk, el mo kirel tia el 50 el kluk. Sei kid a kmal purpose er tia el petition. Ia, a kmal sel fundamental right me a lechub sel uchetemel a tia el tekoi a uasei a lsekum el llemeltir a rechad el mo medengei a lsekum kede mo melai a ududir a pocket er tir. At least sei kid a, sei a uchetemel a democracy, sei a uchetemel a mimokl el government. A lsekum ke mengilt el mo er a obis, e diak besterir a techall a rechad e rullii a llach el mo melasech a pocket er tir me a business er tir. Ng still aike kid a locha kirem ngerchelem el uasei at least e besterir a techall el mo lodengei. Me a le meringel e dodengei se ng di kede mo meruul er ngii le ngerachel e kirem kedmokl. Ng di lsekum ng diak, e ng locha diak el. Ng di kal omesaod el mla tuobed a locha bleketakl el uasei ng diak, ng locha sebechel el diak bo dolasech er a pocket er a rechad. Me tia kid el chelechang a kmal klou a ultutelel me chelechang kemiu a omelekoi er ngii a uasei me sel petition er a rechad er a beluu er ngak me ak dirrek el mle sign er ngii a uasei me sel di tiang, me stop er a, ng di sel udoud me a llach a rechad a di continue melai sel $50. Yes. Ng di mo sioker a uasei me chelechang mekerang e. Kede mo melai er ngii er ker. Mo melai er ngii er ker. E a lsekum ng ngar er ngii a earnings el 6 million er a ta el rak, el investment earnings, e te nguu el mo kmedir tia el kuk kaikei el mle soiseb er a rak, e ng locha diak a, ng locha di mo sebechel di mo, le ng still e ng mo er ngii a excess er ngii, ng uaisei, ng diak. Ng diak, el a sel kureng er a Senator Inabo e sel ngar er a 23 million el ulsiseb er ngii a, el ulsiseb er a SS er a 2016 a include er sel 5 million el interest er a ikel ngar er tia el investment fund. Uaisei, uaisei. Belkul a kmo se kede melasech er ngii me tia diak el sebechel el mo klou. Me ng kired el osiik er a ngodech el source er a udoud el mo soiseb er tia me ng diak bo dolasech er sel lak e kede kolii me tirke el harau er chelechang a mo diak el sebechir el melai er ngii er uriul. Di diak, se di merael mei. Se di merael mei. Tia el investment earnings a mera, di merael mei. Me tia el udoud er a di merael mo er bab. Tia el investment el ngar er a Merikel a kmal bleketakl. Ngar er a market, el ungil a market e ng di merael mo er bab. El a ta, a uchul me ta er a problem tia el market er a Merikel er chelechang, a lak de nguu el kuk kungei a market, e ng ungil dolai. In fact, a lsekum ng diak el sebechel, sel oldengelel a market, a kuchais er kau. Tia sel oldengelel, ng di mo end up 50 million. A kuk el mo er ngii a, me ng a uchul me ng klou a ultutelel a se er a domes e ng ungil a makit. A lsekum e ke bai kuk dengai el mei, dengai el invest er a Belau, kede kmal mo umer er tiang me a kerang. E chelechang e ng ngar er ngii a, there's things you can do el mo er a Social Security program el rullii me ng continue el viable. Ia, a one er a issue a raise er a minimum wage. E kid a medengelii a bill er a president, a cheltengakl el president er kid el ngar er a Olbiil er a Kelulau el soal raise er a minimum wage. So that's another way. Chelechang a other issues a mle betok a rechad el me mesaod er sei kid er a lebo el ngar er ngii tia el petition el uasei te betok a rechad er a ngodech el beluu el diak longkad a Social Security tax. Me a lsekum a kabelment a mo tuobed e merekong e mo make sure e tirka el rokui el chad er a ngodech el beluu el ngar tiang a mengkad er a Social Security tax. Me tirke el di el pay er tir a cash er a $50 a day el omekall a bilas me a ua ngerang a mo ngar tia el Social Security tax. E te oumerang el uasei ng sebeched el raise a enough el rullii tia el me tmuu er tia el Social Security el mo cover tia kid el $50. E a lengar er ngii a ngesengesel e a kabelment a dirrek el sebechel kuk omes er a chelsel a budget er ngii, me a lekuk le ngar er ngii a sebechel el cut, me a le ngar er ngii a excess el tia kid el PPEF a mo meskid, e ng sebeched el mei el umer er ngii. So, there's a lot of ways el sebeched el address er tia el shortfall. Ng diak el necessary el di el uasei le bo er a rechad er a Belau. Ia, a kumdasu e dirrek el mle ta er a klou el concern er tir el uasei, el chelecha el bo er bab a SS, e a employer a mo klou el SS a le pay er ngii, e ng dirrek el raise a cheral a klalo. Me ng actually tirke el mera el di mengkad er tia el belsel tia el rokir, a tirka kid el chad er a Belau el oureor, me a rechad er a ngodech el beluu el ngar tia el oureor, me aika el businesses er a rechad er a Belau. El omdasu, me te feel er sei kid el impact er ngii, a uchul me te olengit el uasei, le bo er ngii a hearing er tia el petition, te lmuut el subii tiang el uasei ng ngar er ngii a ungil rolel e ng mo sebeched el mo telkib el mo selbechakl a ikel chibengel a family er chelecha el taem, sel family income er chelecha el taem el kmal kora mla stretched out el kirel aika el rokui el tekoi. E le a di kuchais el uasei ng di, kemam ikel business, e le, for example, kemam a ikel mom and pop el operation el ngar er a five, e. Mla mo, aki mla cut a hours, e mle cut er a chimo er a rechedemam er chelecha el sils. Mo mle osebekii. Le ng mo diak el sebecham el afford el, I mean, simply sel bo el, ikal molekoi. Sel ngar mo, el meringel er a hutsul el chad me tirka el chad el mla menga tia el 1% er tir, a kmal affect er a wallet er tir, ng di tirke el chad el business, especially a mle business, a kmal affect, el meringel a diak el, most el chad a diak el understand tia kid el, sel impact er ngii, e. Tiang a mera el kirel ngar er ngii a impact study, ng kirel ngar er ngii a omesubel. Actuarial study. O, actuarial study. Ka bo e, Senator. Ng soak el lmuut el kora smisichii me a uchul me ak meketeklii el mo er a beluu er sel multiplier effect. Sel that's going to happen. El tia el ongesecheklel a deduction er a employee me a employer er a Social Security. A le ng diak dobes er a PPUC, me a PNCC, PCC, state governments, national governments. Tirka employer. I see. Tirka employer. What does that mean? PPUC as an employer a mla mo kirel increase its operating costs on its employees by 2%. One, el employees er tir a locha mo lmang el uase tia unnecessary deduction, beskemam a raise el mo cover tiang. And secondly, as employer, they're gonna have to put in sel kuk share er tir el 1%. So that 2% a mo tuobed er ker. Mo tuobed er a next el power bill er kau, mo tuobed er a next el water bill er kau, mo tuobed er a next el, diak kudengei el calculation er a rate er a cell phone usage, kuk te bo er a PNCC, mo tuobed er a cheral a klalo er a stoang, tiang a ngar er ngii a multiplier effect er ngii el chelecha el taem el bla telkib el oldengelengel a tourism. E tia el lmuut el ua bo lolechech er a keizai er a beluu er a Belau. Me kau kuk uasei ng mo ngmasech a cheral a dengki me a ralm me a cheral a klalo er chelechang el mo er ngii tiang. I mean, tela sebeched el omlaoch er ngii el tekoi. Le ng, remember, a PPUC me a PNCC, aika el state-owned enterprises, are not in the profit-making business. They are in the service providing. Ng di aike el rokui el cost er tir a kirir el menga er a users. Kid el ousbech aika el service. Me a lsekum aika cost er tir a mo er bab, e ng kirel me tuobed er aike el kuk source of revenue er tir, which ng cheral a dengki, ng cheral a ralm, ng cheral a sewer, ng cheral a dengua. Me ng sebeched el omes er ngii el uaisei. It's gonna happen. Me a rechad er a siobai a dirrek el mo lluut er tiang el mo er a cheral a klalo me a service. Kmal merang. Ngak a uasei ng lak dobes er sel multiplier effect er tia el tekoi. Ng diak a kumdasu e tia kid a, in due respect el mo er a betok er kemiu el chad er a Olbiil er a Kelulau, a kumdasu a ngar er ngii a bebil er a taem e ng kired el mo ungil suub a tekoi. Kumdasu tiang a kmal, tiang a mera el telemall. Ngak a ngar er a Belau el mla kmeed a kora rak el ngar er a politics e report er ngii. E tia kid a dirrek a ta er a bla kisang el ikel kmal el ngodech el teletael el kired el mo change er ngii, ng diak sel uaisei. Uchetemel a llach er kid a sel Article 6 a kmal mo aike el llemeltir a rechad er a Belau. Ngar er ngii a llemelted el mo medengei el uasei, ngar er a government ngar er a meruul, sebeched di tmuu er a obis e omes a babier, sebeched di tmuu attend e omes a orrenges a hearing. E dirrek el kmal ngar er ngii a llemelted el mo kldibel el muches a babier, e odars el oumarch el mo er a obis e odars el mo. Me sel aike el cheldecheduch el tilobed er a ureor er a ulaol er a Senate er se er a ongedei el ureor, ongeru el ureor el kirel tia el ukerrekeriil tirka el petitioners. El uasei ng ngar er ngii a bebil er tia el retirement a mo diak el bo leharau er tiang me a rechad er a ngodech el beluu me a lechub e ng, me a deruchellir a rechad a se kmal kengaol. Kmal kengaol e ng ke mekerang e dirk mlengilt a ta el rak a mla me mong, e lak bo er a Olbiil er a Kelulau el meruul a llach, e ukerrekeriil a rechad el uasei, tirka el chad el olengit, el chebuul el chad el mla mo kldibel el luchesii a babier el olengit er kau el uasei bo mlekedmeklii tiang. E ke siraber er tir e me a teletelir me a delengcheklir e sorir el mo ungil el me ukerrekeriil er tir. Tilechang ngera el kuk uasei, alii kid a kuk uaisei, kemiu a kmal mekekerei er ngak. Ngak me a Salvador a kmal klou. We've seen this. Aki mla, alii aki mla mes a teletael er a beluu er a Belau, se er a ngar er ngii a uldikel. Sel lsekum a kabelment a mo oba kiosei el mo oldechelakl er a rechad el ngodech a uldesuir. E ngak a kmal medengei el ng mla oldechelakl er ngak a kabelment, le kme governor e mle ngodech a uldesuek el kirel a compact, a kabelment a me mla dongu er a beluak, e me oldechelakl er ngak, e me a fake udoud el me frame er ngak, me ak kmal medengei. E dirrek el mla betok el ta bla kisa tiang e kid a mla mes er a bebil er a beluu er a beluulechad. A lsekum a kabelment a mo uaisei, sel lomelekoi el kurrenges er ngii a kmal dengchokl e kmal mo mekngit a renguk er a floor leader, e Senator Mariur, le ng aki rubak er a Ngeruikl el kurrenges er ngii el mengedecheduch er aike kid el kirel a loukerrekeriil tirka el chad, me a motive er tir me tirka el uasei te ua ta tirka el. Oi, tia el kmal klou a ultutelel el tekoi el uasei, a whole point er tiang a uasei ng dimlak lodengei. Dimlak kudengei e ke rullii a llach el me melasech a udoud er a business er ngak. Me a ngak el employee er a tia el salary er ngak. At the very least, e beskak a techall el bo kudengei. Me ng, ikid tia el, me tia el melekoi a se mekngit er a llach. Me ng diak, ak di beches el kmung el uasei, we got to stop this. At any cost, e ng kired el mo stop er tirka. E kurrenges a melekoi er aika el melekoi el few days e ng mekngit a renguk er ngii. Le te uasei tia mo ungil er a rechad me tia investment er a future, e diak el mera el tekoi. A mi kmo tia el smodii. Me ng ak kmal omdasu el uasei bo lsebeched el tia el tekoi el mo tekoi, e se kid a petition el dirk merael. E kemiu tia el mla kmung e bo mesisiich el oldubech er tia el tekoi, bo lemekedmokl el mo uaisei, bo le ngii a techelled el mo suub, e kedmeklii el mo ungil. Me ng kede mechar a ulebongel e ng kid a ta er a okiak a mla mei, me bo dongesimer, me ka bo mstart er kau, Mason, e kuk bo er a Senator Lukuai. Ia, kmal mesaul er a techall el host el kuk mla er ngii a techall el kuk me obengkem er chelecha el tutau el mesaod aika el issue el face a beluu er a Belau. Mainly the Social Security Fund. Ng ngar er ngii a tekoi el mildung el uase kemam a lebebil er a resenators a locha di minority me aki di omtok a tekoi. E a kumerang el uase tia a terrible unfair statement. A kumerang el uase aki chelebangel a issue. E sel ngar er ngii a issue el ki bo merang el uaseng affect er a dersta el chad, the groups er a rechad, the businesses, and so forth. E ki nguu sel issue el ua el ki bo mngerir el mesaod aika el issue er a buai. And unfortunately, tia el political process, a lsekum kuk tia kede lobengterir a rebebil er a rubdois, e kede mo labeled el minority. So I guess that's okay. Di ungil a omlabel er ngak el minority. Ng di ak bai olengit el uase mlabel er ngak el spokesman el mo er tirke el diak a ngerir el mesaod aika el tekoi er a ulolel a Olbiil er a Kelulau. E sei a intent er tia el petition. Ng dikea el morrenges a rebeluu. Ng dikea el morrenges er tirke el rubdois el chad el affected el bai tia el mla mo llach, ng diak el uldasu el mo llach. Ng di mlo llach er a Elizabeth. E a affected a bla de feel er ngii er a Elizabeth. Ng diak el klukuk ngiaos. Dimlak a temir a rechad el adjust. Dimlak a temir a business owners el adjust. Dimlak a temir a state governments el adjust. Dimlak a temir a state owned enterprises el adjust. Aika el kora di bkais a mlung el tekoi. E diak el kirel uaisei. Tia government er kid el bek el chad. A rokui el chad a kirir el ngar er ngii a sei er tir me a lechub e ng ngerir er a government er tir, le ng tia koklir a rebeluu. Kemam el mekesai el ngar sei a ngar sei el dengchokl a ikel kingall el temporary el omtechei er kemiu. Me ng kuk di soak el ouchais el uase tia el petition a dirk melemolem el ngar er ngii a techellir a rechad el sain er ngii. E lak obekik el sain, omsain er ngii ng diak el mean el uase ke mo obak er a urerem. Me a lechub e ng ngar er ngii a chad el mo take action el kirem, ng right er kau as a citizen el otobedii a uldesuem, ng di uaisei el ngar er ngii a right er kau as a citizen el mo sengkio er a sengkio el sils. Tia fundamental right er a democracy me tia ouchais er a rebeluu el uase a petition a dirk melemolem, a bo le eim el telael el signature e ng dirrek el kmal di ungil, a kumerang el uase kede mo reach er a 2000. Kmal mesaul er a techall el Mister Ngirmang el kuk mle sebechemam el me obengkem er a radio er chelecha el tutau. Me mesulang er tia el techall el mlo sebechem el kuk invite er kemam el me obengkem er chelecha el tutau e Ngirmang. E kid a di, a bo dedak el rokui, e bo de chimong el olengit er tirka el merredel er kid, e de bo lodengelii a rengelel a siungel a delengchokl er chelecha el taem, el bo lodengelii sel mera el ngar er a rengud, e a kumerang el uase te sebechir el kongei el lmuut el mo omes er tiang. Me kemam a, especially ngak a mo dmak el obengterir a rechad er Belau, e merekong e kede olengit er a remerreder er kid. Me ng kede medengei el uase ng ngar er ngii a llemelted, e ng di kede mengull, e melengmes, e oumera er tir el kede mle sengkio er tir. Me ng dolengit er tir, e I'm sure e te mo orremenges a ungtid, me ng soak el mo omtechei er kid e olengit el mo er a Olbiil er a Kelulau el uase mesang tia el longdmak, e bo mo oker er tirke el kuk mo obengterir el uase ng ua ngerang a impact er tiang el mo er a chibengir, e bo mrenges a lengelir a rechad er Belau el kirel a tia el ngesecheklel a El aika el petition kede metik er ker. A lsekum a chad a soal mo sign a petition. E le ngak a olab a petition, e a lsekum ng soam e ng sebechem el di text er ngak er a 775116, ak di email el mo er a rechad, me aike el rokui el business a olab a copies e sebechir el di meruul a copy e sign. E merekong e a bo dedak el rokui el di mo chimong. E te mo orrenges er kid e mo diak el kora pick us out el uase ngke techang me ngke techang me ngke techang. Le tia uldesued el rokui me ng kired el mo dmak el rokui e olengit er ngii. Sulang e Mister Ngirmang. Okay, me a dal uaisei kede, sei kid a mo osmerii tia el program er kid er chelechang e tia el petition a me a ungil tekoi el di ta el rolel, ta er a ikel rolel el sebeched el ochotii a uldesued el mo er a remerreder er kid me a kabelment er kid me ng ngar er a uchetemel a llach er kid me sei kid, tirke el sorir el sain er tiang a sebechel el mo sain er ngii el, el senator, ngera sel number er kau? 775-1166. Okay, me a kede mo mengesimer me di bo kluut el mechisii sel ngeseu el ngar er ngii el sel ongdibel er a omuchel er a 10 el o'clock er chelecha el tutau el mo er a 5 el klok el kirel ngike el ngka el ngeleked el bla mo durokl el mo er a Taiwan el mo ukeruul, ngike el Noel Kin, e a ngike el oungerachel er sei kid a Jennifer Sugiyama, 775-7888. Sei a sel er ngii me a lsekum e mcontact er ngii. Me a da di me tia kid e kom mla mesaul er tia el orrenges er tia el program er chelecha el tutau. Ka a kmal smecher a tered me ak di okluk el mo usubes.